ХӀинца хаттар хир дара сан дона вай къона Ӏилманчига. Амин, хьан хӀара хазне а санна, хӀара онда болх бина ахь, хӀара тептар арадаьлла, масал шарахь арадаьлла хьан тептар? Кху шарахь даьлла. Амин, дийца, муьлха заманийн мур лаьцна ахь хӀокху балха тӀехь, дийца? Вай оцу балха тӀехь 16-чу бӀешеран тӀера 26-чу бӀешеран цхьолгӀачу, кхоалгӀачу декъе тӀекхаччалц и Ӏа а лоцуш цхьанна иштта и мур хьалаьцна вай. Иза вай Нашхара тептарш ма бохху, тӀаьххьара Нашхара аьлчи, вуьшта ГаланчӀожа, тахана ГаланчӀожа районера вай адам охьадуссуш, и мур хьалоцуш, цу тӀера, оцу хенаш тӀера, 16-чу бӀешеран юьххьера, оцу теме Бийболат ваьхна воцуш, цунна муран тӀекхаччалц и зама хьа а лоцуш, иштта и хан ю-кх вай хьалаьцнарг оцу жайнахь. Амин, хӀун Ӏалашо йолуш бина бу ахь хӀара таллам, дийца? Вай, ма-дарра дийцича, тахана шорта исторически школаш ю ала мегар долуш ю луларчу къаьмнийн. Цара дуьйцучуьнга вай ладоьгӀчи, цара дуьйцург вай дешчи, цхьа юрт бен йоцу пачхьалкхаш ю бохуш йолу цхьа олаллаш цара шайн низам вайна тӀехь латтадеш, Ӏаткъам болуш церан. Значит, вай церан элашна ясакх луш, я ял луш, цхьа тайп-тайпана арахуьйцуш болу белхаш, цара вай къоман, къаьсттина кегийрхойн цхьа гойтам, хьежам кхуллуш хиларна, и болх бух баккхархьама, иза бух боцуш хилар гайтархьама, тӀаккха кхечу Ӏилманчаш, вайлахь хьалха шорта Ӏилманчаш, шорта къахьегна а ду, делахь и бегга хаамаш, и бегга талламаш вовшахтухуш, церан уьйр, зӀенаш гучу а йохуш, тӀаккха ваьш кхин а вайна карийна йолчу источникаш тӀе а туьйжуш, и шадерриг а вайна гучу тайпанара, бакъдолчу тайпанара дӀа а гойтуш, и нехан хьежам нийса кхолабалийтархьама, иштта и Ӏалашо йолуш бунйинера аса и болх. Амин. ТӀаккха и Ӏалашо кхочуш хиланча шу хӀуманна тӀе ца тоьуш, хӀун ду кху тӀехь дерг? Хьалха цхьадолчу хӀуманна тӀехь хало дара, цхьадолчу хӀуманна тӀехь аьтто дара. Масала, источникаш бахаш деша жайнаш хьалха царна тӀекхача хала хилла. Тахана вайна атта тӀекхоччехь долу интернет чохь жайнаш, уьш хьалха хьо Москва вахчий, Петербурге вахчий, я кхечанхьа вахчий бен оцу библиотекашкахь ахь таллам бичий бен хьо тӀе ца кхочуш хилла и жайнаш. ТӀаккха тахана оцу хӀуманна тӀехь дуккха а атто ду. Архивашка ваха хӀетте а, цул хьалха интернет чохь ахь таллам бича, я, масала, вай архивный управление хьо вахча, я кхечанхьа луларчу республикашка хьо вахча, хьуна тӀетийжа материалаш ю, тӀаккха иштта цу тӀехь атто вайн. Делахь а, тахана и Ӏилма гӀеххьа Ӏуьйхьаздаьлла ала мегар долуш ду. И Ӏуьйхьаздалар хӀун ду? Цхьа хьакъ воцуш волу стага, цхьа кхетам боцуш волу стага, ша цхьа агӀо ешчи, ша дина жайна дешна долчу санна, я ша цхьа жайна дешчи, и дерриге Ӏилма шена девзина долчу санна, Ӏилманчийн, цара беш болчу белхийн мах хадош, цу тӀехь чӀогӀа чолхе хьал нисделла вайн тахана. ТӀаккха со ала гӀертарг, муьлхха а талламан балха тӀехь ахь цхьа керла хӀума юкъадоккхуш хилча, ша хьакъ воцуш волу стага болх ца беш, я оцу балха тӀехь ахьа хьагойтуш болу хьайн бухуш иш талла а ца толлуш, царна хьакъ воцуш волчу стаго и дийцаре а доккхуш, цунна сийсаз а дан гӀерташ и гӀуллакх, и тайпа хӀуманаш дукха даьржина вайна. ТӀаккха цара интернет чохь дукхачу нехан тахана кегийрачеран хьежамаш кхоллар бахьанехь ду, бахьана долуш, цара гӀеххьа адама галдоккху тиладо. ТӀаккха цу хӀуманна тӀехь хало ду бакъдерг аьлча. Вай, бакъду, Ӏилманчийн гергахьа оцу балхана мах хадош, иштта и буьйшуш, гӀалаташ доцуш ца хуьлу, оцу агӀонгахьа мелла а вай Ӏалашонаш кхочуш хилла аьлла хета суна, нехан тайп-тайпана хьежам бу, кхетам бу, иза нийса ду, иза Ӏилмангахь хуьлуш хӀума ду. Делахь тахана и боданехь лаьттана болу мур буй, хӀинца, масала, 16-гӀа, 17-гӀа, 18-гӀа бӀешераш хьаоьцу вай, оцу гӀазкхийн источникаш тӀехь бен, тӀехь болу хаамаш бен ца хууш, цара туьдучу тайпанара бен вай, хӀетахь хилла долу хьал вайна ца девзаш, и хӀуманаш мелла а дӀадаха вай гӀертина а долуш, и Ӏалашо мелла а кхочушйина, цу тӀехь вайна мелла а гӀуллакх хилла аьлла хета суна. Ма-дарра аьлча, Ӏилман говзанчаш цара мах хадор бу, и болх бешчий, таллам бичий далахь, иштта цхьа ларлуш аьлчий, и ас ма-аллара, и бода жима дӀасабаьккхина, цхьа жима цу муьран серло кхетийта и Ӏалашо кхочушйина ю аьлла хеташ волуш ву-кх со. ХӀара тептар суна совгӀатана елла ас ешна, ахь ма боху дона, дуккха а и агӀонаш, и вай истори дона, хиъна чӀогӀа воккхавуьйш дона, самукъадаьлла Ӏаш ву со. Делахь юха рогӀера хаттар ду, Амин. ТӀаккха вай Нохчийчуьра историкаш, Кавказ-махкара дона, вай кхечу пачхьалкхашкара историкашна хӀара тептар хьан девзана ду аьлла хета суна, цара хӀун мах хадабо, цара хӀун боху, цара хӀун дуьйцу дийцахьа? Тахана шеко йоцуш иза Сайд-Мухьаммадана, кхечарна сол гӀоле хууш ду, историх политика хилла дӀадахана хӀара вай гӀуллакх. ТӀаккха цундела лулахоша, ас ма-аллара, цара ша тайпана дуьйцу и, доцург дуьйцу цхьадерг. ТӀаккха царна шеко йоцуш, вай цара бина болу болх, цара динчун нийса бӀостанехьа хьал дӀагойтича, уьш реза боцуш меттиг хир ю. ТӀаккха шайн реза ца хилар цхьаболчара гойтина, Ӏилмангахь боцуш и къийсам, дийцарехь, къамелехь и цхьа къийсам болош. ТӀаккха иза вайна кхераме хӀума дац, хӀунда аьлча Ӏилманца дустуш цхьа дина долу гӀуллакх, цунна Ӏилманца бӀостанехьа хӀума олуш ца хилчи, иза цхьа а тергал дан дезаш хӀума лара оьшуш, лара мегаш хӀума дац Ӏилмангахь. Цхьаболу лулахой реза хила там болуш бу. ТӀаккха шаьш лелош долчу хӀуманна тӀехьа, историн тӀехьа, бакъдолчу хӀуманна тӀетовжалуш берш уггар хьалха. ТӀаккха хӀунда аьлча оцу балха тӀехьа вай кхечу къаьмнашца хилла йолу юкъаметтигаш, уьйраш гойтуш ю вай. ТӀаккха вай элий бу бохуш лелла болу нах юкъарчу бӀешеран муьрехьа, и элий бу бохуш болчу наха вуьшта адамийн юкъаралла къастош ду вай. ХӀинца, масала, оцу элий бу бохучаьрций девнаш хиллехь, оцу къаьмнашца девнаш хилла дац нохчийн. Къаьмнашца мелла а вовшашца тарлуш, вовшашца гӀиллакхехь чекхдуьйлуш хьадеана ду. Феодальный амбицеш эр ду-кх вай, и йолуш болу нах, уьш цкъа а Ӏалуш ца хилла, уьш рицкъан, даржан, латтан са езаш, тӀаккха кхечу луларчу пачхьалкхашций шайн юкъаметтигаш таеш, церан куьйга шайна далуш дерг дан гӀерташ лелла бу уьш. Совет Ӏедал кхолладале иштта и болх хьабеш бехкана бу уьш. ТӀаккха уьш реза хир бац. Церан тӀаьхьенаш реза хир яц. Цара шайна тӀехь лелийна долу олалла тахана эхье а ца лоруш, шайн лай амалехь бехаш болу нах а, царна а товр дац, и шеко яц цу тӀехь. ХӀара бакъдолуш суна онда болх ю, вай нохчий, иза ахь яьккхина йолу таллам бина зама ю, мур эр ду-кх вай. ТӀетовжа, хаза нехан хронологически, хаза дика болх бина ахь. Суна вай наошка, телехьовсархошка, нохчашка гена дехьа-сехьа Ӏаш болу хьан книга, хьан тептар юкъаяьлла ца хуучарна, ахь олийла лаара, и вай хьалха бевлла тхьамдой эр ду-кх вай, цӀераш йо, мила период ю ахь хьалоцуш, иштта дона, цӀерца бийца а буьйцуш, иштта цхьа жима дийца, дийца, Амин. Цхьадолу хӀума ма-дарра ала деза, гипотезан тӀера теорин тӀе а кхочуш, цхьадерг теорин тӀера аксиом дарже доккхуш иштта бина болх бу и. Цу тӀехь кхидӀа а болх бан безар бу. Цхьадерг гипотеза долчуьра бакъдеш теори хир ю цунах, цхьадерг гипотеза йолчуьра дӀа а доккхуш, цунна тӀаьхье хир яц аьлла дӀадоккхур долуш ду. Цу хьокъехь сайн дешхьалхехь ас олуш а ду, вай адамаш ду, вайна цхьадерш хетарш хуьлу, цхьадерш билггала документийн бух тӀехь бакъдолуш хилар гучудоккхуш хуьлу вай. ТӀаккха иштта оцу хӀуманна семма лар тӀехь кхетам бу вай. 1540-чу шарашкахь нохчий таханлерчу Голландчара кӀоштангара охьабоьлхучу заман чохь оцу нахана хьалхаваьлла, вай дийцаршкахь, вай церан бух балош бу, Зокка кӀант бохуш стаг хилла. Иза Нашхара Мехк-кхело хӀетахь МоцӀархахь хилла йолу, цо векал вина, юьхьанца, хӀинца таханлера Къилбаседа Малхбузе агӀо ю-кх таханлерчу Дагестанский республикана. Иштта цу агӀора долу латтанаш, иштта гӀажаройна куьйгаллехь, церан уллаллехь, церан уллал кӀелахь болу нах, цара мелла а доло деш, цара охьахевшина долу къаьмнаш, уьш охьахевшина заман чохь, царна юккъехь иштта гизгаман болх беш, разведка эр ду-кх вай, 1541-чу шарахь ваийтина хилла вуьйцуш ву и Зокка кӀант. ТӀаккха тӀаьхьаренна шен гизган болх юха цул тӀаьхьа и мохк маьрша боккхуш, и болх дӀаберзош, 1546 шо хила тарлуш ду. КхидӀа а иштта цуьнца, цунна дахарех боьзна иштта хиламаш бу, уьш билгалбохуш бу вай. ТӀаккха уггара цӀе яккха мегаш болчарех оцу Зокка кӀантал тӀаьхьа вай вуьйцуш верг иштта махкан дола деш хилла аьлла, иштта Сайд-Мухьаммада ма-аллара, Верас хилла, махкан дола дан, ларбан векал винарг Тимир-Болтан Дуч хилла бохуш дуьйцуш ду. И Тимир-Болтан Дуч цо иман диллинчул тӀаьхьа Берс-шайх цӀе а яхана, иштта вевзаш ву и нахана тахана. Вуьшта цунна ша винчу замангахь дуьйна цунна хилла йолу цӀе бевзаш кӀезиг нах бу, Тимир-Болтан Дуч хилла ву и. Цо иман диллина шо хила тарлуш ду 1578 шо. Эцу Поповс цу хьокъехь яздеш ду, эцу Берсан-Лам олуш болчу, Ясси олуш болчу лома тӀехь, Абу Муслим аьлла вуьйцуш ву и цхьанхьа, вукханхьа ГӀада-шайх аьлла вуьйцуш ву и, оцу Берс-шайхи куьйга, цунна валар нисделла эццахь ГӀаннабарахь цхьацца бахьанаш хӀоьттина, иштта дог кӀадделла, дин деза а делла, иман диллина, иштта нохчийн махкахь, кхечанхьа и дин кхайкхош болх дӀаболийна жигара Берс-шайх, оцунна мур бу-кх шолгӀа вай хьалоцуш ерг, иштта хӀоранех церах цхьацца дакъа ду оцу жайни тӀехь, Зокка кӀантех цхьа дакъа, Берс-шайхех цхьа дакъа. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа кхоалгӀа дакъа, оцу Берс-шайхал тӀаьхьа вогӀуш волу турпалхо вуьйцуш, иза Тинин Вуьс ву вай вуьйцуш верг. И Тинин Вуьса, Тини воӀ хилла ву, тӀаккха Тини Молкхи кӀант хилла ву бохуш вуьйцуш ву. Молкх дийцарехь, цхьайолчу источникашкахь, мехкан тхьамдашха цхьаъ хилла ву бохуш вуьйцуш ву и. И Тинин Вуьсан муьрехь гӀалмакхоша 1644 шо дуьйна, 10 шар чохь, 44-гӀа шо тӀекхаччалца, и ега аре хьалаьцна, и бег нах оцу аренаш тӀера лаьмнаш чу лаьхкина, иштта хьолахь латтийна бохуш дуьйцуш ду источникашкахь, документашкахь. ТӀаккха оцу Тинин Вуьс жигара и гӀумхой, и гӀалмакхой оцу аренаш тӀера дӀа а лохкуш, юханехьа вай мохк, мехкан доза дӀахӀоттош, и болх шена тӀе а лаьцна, ша мехкан да, мехкан верас вина билгалваьккхинчул тӀаьхьа. Иштта и хиламаш буьйцуш, цу хьокъехь доккха дакъа ду вай. Шеко йоцуш и Берс-шайха, цо и иман кхайкхоран болх, цунах бахьана долуш, уггара вай нохчийн къоман историхь уггар чӀогӀа лепаш долу седарчий вай дийца даьлчи, соьга хаьттича, и Берс-шайхи оцу тӀаьхьарчу юкъарчу бӀешеран муьрехь вай дийцича. И Берс-шайхи цул тӀаьхьа Тинин Вуьси ала мегар долуш ду. Берс-шайхи иштта дина, культурина кхиамаш лаьрчи, Тинин Вуьсана политический кхиамаш лаьрчи. ТӀаккха цул тӀаьхьа Тинин Вуьси шича ву бохуш, лара а лоруш, ша ЧӀебарла тӀера волуш, оцу Тинин Вуьсал тӀаьхьа иза шен дарже дӀа ма ваьллина, и даржа шега дӀакховдийна а волуш, Алдам ГӀеза ву вуьйцуш, вай цунах лаьцна цхьа дакъа ду. Оцу Алдам ГӀезас оцу Тинин Вуьсас дӀаболийна болу болх гӀалмакхошций долу хӀума къастийча, Малхбузехьа гӀебартойн элаш еш йолу харцо иза юхадохуш, цу агӀора дозанаш меттахӀоттош, и болх шена тӀе а лаьцна, И тӀаьхьаренна, и таханлера Газиково олуш йолу, и ГӀезаков шен цӀараха, шен ма-кӀажахьа йолчу гӀопан цӀараха, ГӀезаков а югӀуш цо, и доза билгалдоккхуш цо, и мохк мукъа боккхуш, иштта и болх бина оцу Алдам-ГӀезас, цунах лаьцна цхьа дакъа ду вайн. Юха тӀаккха оцу Алдам-ГӀезал тӀехьа вай шиъ ю вай, уьш араяьлла цхьаъ йоцца ю правительствон цӀараха, важа иштта юьзза ю ала мегар долуш, кхин цхьа дакъа тӀе а тоьхна, 26-чу бӀешаран, ас ма-аллара, и кхоалгӀа кхаанах цхьолгӀа дакъа хьалоцуш, иштта яздина ю и. Цу тӀехьа вай иштта 18-чу бӀешарахьа мелла а готта хьал дийца а дуьйцуш, Петр Нохчийчуьрчу вар хьокъехьа, тӀаккха цо бинчу кхайкхамца нохчашна юханехьа, и боккха эшам беш, шозлагӀа Аюкхан куьйгаллехь волуш гӀалмакхой бахкар хьокъехьа, цара тӀаккха Идали Донера гӀалгӀазкхаша, атаман Краснощёков куьйгаллехь волуш церан, цара юханехьа аренаш тӀера адамаш лахка а лехкина, лам чу адамийн нехан дӀабаха дийзар хьокъехьа дуьйцуш. Цул тӀаьхьа аренаш тӀехьа иштта оьрсийн Ӏедал, ала мегар долуш, дӀа а хӀуттуш, цара билгалбаьккхина болу ГӀебартой эли, цара билгалбаьккхина болу ГӀумкий эли, ТурлавгӀар, кхиберш, шаберш, оцу гӀазкхийн олаллин реза берш уггар яккхачу шахьаршкахь охьа а ховшийна, и хьал хийца гӀерташ, цхьана 20-х шарахьа и адам юханехьа лам чуьра охьадуссуш, юха деба а дебаш, тамлуш, чӀагӀлуш, шайн чу самадеана нохчаш церан Ӏедал духош, 1750-чу шерашкахь масех гӀаттам беш цара, и церан даржаш, церан и Ӏедалш доха а деш, юханехьа и мотт, и ярташ шайкара ерзош, иштта цу хьокъехь яздеш цо. ТӀаккха цу хенахьа вай талламашца дуьстича, вайна жигара болх беш, вай иллешкахь вуьйцуш волу Адин Сурхо ву карош. ТӀаккха Адин Сурхо, суна схьахетарехьа, 18-чу бӀешаран 30-гӀа, 40-гӀа, 50-чу шерашкахь жигара шен болх дӀахьош бу. Иштта цунна хӀун бух бу вай билгалдоккхуш ду. Ма-дарра аьлча, вай талламаш беш хенахь, вай источникаш тайп-тайпана хуьлу, документальный источникаш хуьлу вай, тӀаккха церах архивный источникаш хуьлу вай. Масала, оцу 18-чу бӀешаран кхоччуш цхьа мелла а готта вай хьал дӀадийцинчул тӀаьхьа вай уггар доккха дакъа ду Темин Бийболатан мур буьйцуш. ХӀунда аьлча и чӀогӀа цӀа далахьа мехкхеташоно хоржуш болчу, оцу мехкан дола деш болчу къонахийн могӀарехьа тӀаьххьара лара мегар волуш ву и Темин Бийболат. Темин Бийболат кхелхинчул тӀаьхьа имамийн зама юьйлаелла ала мегар долуш хьал ду вайн. Имамаш, ГӀеза-Мухьаммад дӀахӀутту, цул тӀаьхьа Хьамсбек дӀахӀутту, Нохчийчохь Ташу-Хьажа хуьлу, нохчаш хьалха ваьккхина, тӀаккха Ахульгохьа Шемал ваьккхинчул тӀаьхьа эццара Нохчийчоьнца и хьалхалелхчий, иза хоржу имам, тӀаккха берш цунна куьйгаллехь хуьлу, тӀаккха цул тӀаьхьа Ӏалбаг-Хьажий, иштта кхидӀа имамийн мур аьлла билгалйоккхуш ю и зама. Цундела Темин Бийболат иштта мехкхеташоно хоржуш болчу къонахийн могӀарехьа тӀаьххьарниг лара мегар волуш ву. Цундела цу хӀуманна леррина тидам беш, оцу стаго лелийна болу некъ соьга хаьттича, цхьаболчара нийса теллина боцуш, документаш тӀехь долу хӀуманаш нийса туьдина а доцуш, и болх вайна гучу тайпанара билгал а боккхуш, тӀаккха эцу Гуьржехьа йолу архивашкахьа, Центральный государственный исторический архив ю церан, ЦГИАК ю-кх, Гуьржийн исторический архив. Эццара хӀинцалца зорба туханза хилла долу цхьадолу документаш церан бух гойтуш, оцу Темин Бийболатан мур, и волчу заманчохь хилла болу хиламаш хьалоцуш тӀаьххьара дакъа ду вай оцу жайни тӀехь. Амин. Амин, суна чӀогӀа самукъадаьлла ву вай нохчийн къоман академин цӀарах хӀара араяьлла. ХӀара тептар, хӀара болх, хӀара онда болх бу. ТӀаккха хьо хӀокхунна автор ву, хьо ахь бина таллам бу иза. Хаа лууш дерг хӀун ду, даим тхайн вовшахкхетча ахь дуьйцуш дерг, Ӏилман мероприятешкахь, круглый столашкахь, Ӏилманчаш вовшахкхетча, вай нохчийн къоман урхаллонаш, государственные органы эр ду-кх вай, уьш маца кхолладелла ду, тӀаккха дон и церан хӀун органаш ю уьш, хӀун урхаллонаш ю уьш, дон церан дон цӀераш йийцахьа, Эмин. Уггар ширачарех сол гӀоле хууш дерш бу. Уггар Сайд-Мухьаммад, сол, со шек вац, и хӀума гӀоле хууш ву. Делахь сайна хуучу тайпанара дуьйцур ду аса, ширачарех лара мегар йолуш мехккхел ю. Цунна бахьана хӀун ду? Мехккхел, цунна коьртехь болу 12 къано церах кхелхина волчу, Дала гечдойла цунна, Саламатца Сийра волуш хилла бохуш дуьйцура. ТӀаккха уьш 12 хилла, важа биснарш уьш шолгӀа гӀатта эр ду-кх вай цунна. ШолгӀа гӀатта кхуллуш, уьш моцӀархьа вовшахкхеташ хилла, ткъа и 12 Сийра, и 12 хьалханча оцу мехккхелана уьш оцу Эрдкорт бохучу ломехь вовшахкхеташ хилла. И Эрдкорт бохург, Саламатца и кортама, иза муьлхха а лома кортан цӀе кхуллуш, тӀетухуш цӀе ю и, важа цунна орам эрд бу, и эрди, ерди, ерди тайп-тайпана иштта диалектийн кепаш йолуш дош ду и тӀаккха. И эрд кхелхина волчу Саламатца ера, деле бохучу шина дешах лоруш хилла цо и вовшахкхетта. ТӀаккха и далахь дацахьа, цунна семантикин кхетам бакъвала иштта священный, иштта гӀазкхийн маттахь аьлча, лоруш хилла бу, цундела цо беш болчу тидамца догӀуш хӀума ду и, ера, деле бохуш долу шина дешах. ТӀаккха иза цхьаъ ду, хӀинца и цӀе хьалоцу вай, ерд бохуш бу йолу цӀе. ТӀаккха со лингвист хиларе терра, шолгӀа вокал, цхьолгӀа вокал бохуш кхетамаш хууш бу суна, ерд бохуш долу дош арди бохучу дешах кхолладелла ду, я шира куц иштта дуй цунна хууш ду. Суна, сол говза болчу лингвисташна. ТӀаккха шолгӀа цӀе вай хьан, вай тидам бан безаш ерг, иза моцӀар ю. ХӀинца тӀехь церан цӀераш моцӀарха, хӀийлаха, хьайбаха, нашха бохуш, иштта чаккхенгахь и ха бохуш долу и деш меже тӀе тухуш кхоллуш ю, делахь юьхьанца и меттиган цӀе кхуллуш топоформанташ ю уьш, уьш юьхьанца хила яц, оцу моцӀар бохучу дешан орам моцӀар бу. ТӀаккха и шолгӀа цӀе ю вай тидам бан безаш ерг. Кхин хӀун ду вайн тидаме дерг? Оцу моцӀархьа оцу мехкхело шен долахь лела а еш, кхо реликви ала мегар долуш хӀума хилла. Уьш шеко йоцуш, иштта балхехь, гӀуллакхехь оьшуш хӀумаш хилла ю уьш, делахь церах хан-зама дӀа мел йоьду реликвиш хиларх церах. ХӀун ю уьш? Къоман тептарий, къоман яйий, къоман мугӀарий. Къоман мугӀар иза печать ю. Муьлхха а орган ю бохуш йолчу организацин юкъараллина печать хьашт ю. Ша цхьа сацам бичий, ша цхьа документ, кехат яздичий, цу тӀе мугӀар тухуш ю. И мугӀар ца хилчий, хьуна хуур а дац и кехат делларг мила ву, мила вац. ТӀаккха цара лелош тептар хилла. Къоман тептар олуш хилла цунах. Оцу тептар тӀехь муьлхха а нохчийн къомаца болу хилам дӀа а базбеш, я иза оцу мехкхелан сацам балахь, иза дӀа а базбеш, цхьа леррина долу хӀума дӀаяздеш хилла оцу тептар тӀехь. Цунах къоман тептар хилла бохуш дуьйцу. ТӀаккха кхоалгӀа реликви къоман яй хилла. Цунна шолгӀа цӀе цӀеста яй хилла олуш дуьйцу. ТӀаккха цунна основание ду-кх вай, я чуьйнах йина хиллехь, суна цу хьокъехь билгал ала хуур дац, делахь оцунна тӀетоьхна тӀехула цӀеста ялх экха хилла бохуш дуьйцура. ТӀаккха оцу цӀеста экханаш тӀехь йозанаш хилла, чухула йозанаш хилла бохуш дуьйцура. ТӀаккха иза кхоалгӀа реликви ю, цу чу Саламат, со гал ца ваьлла, Дала гечдойла цунна, ялх уьстагӀ я ворхӀ уьстагӀ кечбалора бохуш иштта дуьйцура цо, я цхьа ту кечбалора бохуш дуьйцура цо. Стенна оьшуш хилла и, иштта мехкхелан кхеташо елахь, я вуьшта къоман кхеташо елахь, иштта вай диканехь, вонехь вай яйнаш леларе терра, иштта оцу гӀуллакхана шен практически применение дукха йолуш, иштта реликви хилла-кх. ХӀунда беш бу ас оцу кхетамашна тӀехь тидам? Саламас, Дала гечдойла цунна, Урарту бохуш йолчу пачхьалкхана тӀе тидам бахуьйтура цо. ХӀунда бахуьйтура? Тахана шеко йоцуш, вай цхьаболу нохчийн Ӏилманчаш шеконаш йо цу хӀуманна, соьга хаьттича, шаьш хьакъ доццушехь. ТӀаккха дуьненан Ӏилманчийн юкъараллехьа шеконе дуьллуш хӀума дац и, маттаца хуррито-урартский къаьмнаша нохчаций нисса уьйр йолуш хилар. ТӀаккха Урарту пачхьалкхахьа, хуррито-урартский къаьмнашна юккъахьа и Урарту пачхьалкх йогӀаялле хьалха а уггар лоруш меттиг хилла, цунна Шал цӀе хилла. Цхьаболчара цунах Ардини олуш хилла, вукхара цунах Муцар олуш хилла, я Муцацир олуш хилла. Муцацир. Шеко йоцуш, и шиъ куц, и шиъ кеп карош ю документаш тӀехь, хӀеттачу документаш тӀехь. И шиъ цӀе вайна карош ю, и Муцари, и Арди. ТӀаккха Ардини бохучуьнгахьа, и ни бохучуьнга иза лач куьцнаш кхуллуша формант ю иза, аффикс ю иза. Цунна орам а юха тӀаккха Арди ю. Арди бу. ТӀаккха кхин хӀун ду тидаме? Оцу меттигахьа и Арди, и Муцар олуш йолчу оцу меттигахьа килс, хӀинца килс аьлчи цӀел алар нийса хир ду моьтту суна, цӀел хилла бохуш дуьйцу, храм ю-кх. Цу чохьа Багмашту бохуш, Багмашту мугӀар хилла, Багмаштун тептар хилла, Багмаштун яй хилла, яй шиъ хилла бохуш дуьйцу цу чохь. ХӀинца хьо вай Нохчийчохьа имам Шамил тӀевале хилла долчу хьолаца хьо дуставаьлчи, и имам Шамилс бухийна бохуш, я бухийтина бохуш буьйцуш бу и къоман яй, хӀетта дуьйна и тептара и лардархьама тӀепаздайна, тӀаккха мугӀарама хӀетте дуьйцуш дац. ТӀаккха хӀокхахь вай Нохчийчохь МуцӀар юрт ю, эццахь МуцӀар меттиг ю. ХӀокху Нохчийчохь Эрдикорт бу, эццахь Эрди ю. ТӀаккха хӀокху Эрдикорт буьххьехь килс хилла бохуш дуьйцуш ду, и чӀогӀа эрд меттиг хилла ю, эрд боху, священный боху ду и. ТӀаккха эццахь цӀел хилла ю, то есть храм хилла-кх иза. ТӀаккха цул совнаха оцу Эрдехьа, оцу Эрдинехьа, оцу Муцацирехь хилла йолу и цӀел, иза шен куьцаца, шен архитектурица луларчу массо а цӀелш къаста а къаьсташ, массо а храмаш къаста а къаьсташ, вуно ша тайпа гӀишло хилла ю и. ТӀаккха цу чохь ши яй бу, вай бакъдерг аьлча цхьа яй бу. Цу чохь мугӀар ду, хӀокхахь мугӀар ду. Цу чохь тептар ду, хӀокхахь тептар ду. Шеко йоцуш, цунна башхаллаш йоцуш, цхьаъ дуй гуш ду-кх вайна и. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду, ас стенна тӀедалош ду и. Оцу Саламас аьллачунна тӀедогӀуш ду и. И мехккхелла уггар шира нохчийн къоман урхаллин орган хилла ю и, тӀаккха и урхаллин меже хилла ю и, тӀаккха цунна истори соьга хаьттича 3-4 эзар шо генал дӀайоьдуш истори ю-кх цунна. Иштта хьан хаттарна жоп. ТӀаккха иза мехккхелла ю. Мехккхеллал тӀехь сайн хьежамашкахьа, сайн талламашкахьа билгалдоккхуш ду и, 17-чу бӀешарахьа дуьххьара Нохч-махкахь и вовшах и мехккхелла хӀоттийначу шарахьа, и сан талламашкахь ас билгалдоккхуш долу терахьа, 1644-гӀа шо ду. Эццахьа и судебный, хӀинца кхелан даржий, низам хӀоттаран даржий, законодательной власти, и шиъ вовшах къастархьама, шолгӀа орган кхоллуш ю эццахь, мехкан кхеташо аьлла. Мехкан кхеташо законодательный орган, парламент ю ала мегар долуш. Муьлш хилла декъашхой, юьртдай, тайпан дай, тӀеман баьччий, пхьо баьччий, значит, хьалха махкан дола деш хилла болу иштта мехкан дай эр ду-кх вай, я мехкан верасаш, уьш, я тӀаккха дин хьалханчий, оцеран кхеташо хилла ю и. Кхел, и Ӏадат лардеш, и низам лардеш, и хийца ца далийтархьама, я иштта мехкан кхеташонахь, кхечанхьа цхьа гӀалат далахьа, И гӀалат дуй билгалдаккхархьама, даима оцу Нашхара кхечанхьа цхьанхьа дӀа а ца йоьдуш, ша йоцчу Ӏад а юьсуш, и мехкан кхел стационарна эр ду, кху оцу Нашхахь Ӏад юьсуш, Эрдкортехьа, МоцӀархахьа. А мехкан кхеташо политикин жигаралла дӀайоьдучи дӀакхалхаш. Масала, юьхьанца Тинилюс вовшахтоьхначу хенахь ЦӀоьнтарахь, юха цул тӀаьхьа Чечнахь, Жами-Барз бохучу меттехь, кхечанхьа иштта, массанхьа иштта дӀасалелла ю-кх и. И шолгӀа орган ю лара мегар йолуш. ТӀаккха ас билгалдоккхуш ду оцу сайн таллам тӀехьа, сайн хьежам бу ас цу тӀехь билгалбоккхуш берг. Делахь сайн хеташ дерг ас цунна бух хӀун бу гойтуш ду, муьлхха а дашана. ХӀора кӀоштангахь эр ду-кх вай. Масала, ЧӀебелла кӀошт лору ас, Нохч-Мохк кӀошт лору ас, Нашха кӀошт лору ас, Шора кӀошт лору ас, иштта кхидӀа а. Иштта хӀора кӀоштангахь шен-шен махкам хилла. Махкама иза гӀазкхийн маттахь аьлча, областной суд, областное отделение суда. ТӀаккха Поповс яздо цу хьокъехь, кхечара яздо, 19-чу бӀешарахь хилла болчу Ӏилманчаш, 20-чу бӀешарахь хилла болчу Ӏилманчаш, цара хӀун боху? Нагахь санна цхьана къовсаме даьлла долчу гӀуллакхехь, хӀинца цхьа кхеле и гӀуллакх дӀакховдийча, и ши накъоста, и къовсам болуш волу ши накъост, оцу махкамо бинчу сацаман и реза ца хилчи, цо Нашха дӀавохуьйтуш хилла, цара, уьш Нашха боьлхуш хилла бохуш дуьйцу цара. Оцу Нашхахьа тӀаьххьара дош хилла цара лоруш, цигахь къастош хилла. ТӀаккха цундела и Нашхара мехкан кхел вай Конституционный суд ала мегар долуш, Верховный суд ала мегар долуш, оцу даржехь лаьттина ю и, оцу кӀоштанашкахь лаьттина йолу и кхелаш, юьртан кхел елахь, я кӀоштан кхел елахь, уьш областные представительства, хӀинца санна иерархический цхьа зӀе хилла ю-кх цунна. ТӀаккха иза ду. Цул совнах, вай бусалба дине довле хьалха вай шатайпа Ӏадаташ хилла, бусалба дине девллачул тӀаьхьа оцу Тинилюс волчу заман чохь цхьацца хийцамаш хилла кхелан системехь, кхелан зӀенехь. ТӀаккха цундела и хьалхалера вай Ӏадаташ, и хьалхалера вай кхетамаш уьш ларбеш, мӀаьстахьа шакъаьстина кхел хилла бохуш дуьйцу, мӀаьстойн кхел олу цунах, дай кхел олу цунах. ТӀаккха царна а тӀеоьхуш шорта нах хилла. ТӀаккха цул совнах мехкан кхелана нохчий хилла ца Ӏаш, луларчу къаьмнийн векалш тӀебогӀуш хилла бохуш дуьйцу, нохчий боцуш кхечу къаьмнех болу Ӏилманчаш, иштта царна тӀетуьйжуш, иштта церан бух балош яздеш ду ас. Цундела дӀадерзош эр ду ас, вай юкъарчу бӀешеран муьрехьа цӀе яккха мегар йолуш йолу нохчийн Ӏедалан меженаш эр ду-кх вай, церах муьлш хилла: мехкан кхеллий, мехкан кхеташой, дай кхеллий, махкамий. Махкам кӀоштангахь йолу кхел, мехкан кхеташо парламент, мехкан кхел Верховный Конституционный суд, тӀаккха дай кхел шира кхел эр ду-кх вай цунах тӀаккха. И шира мацахлера кхетамаш, динца дозуш доцуш, вуьшта хьекъалций, кхетамций, оцу хӀуманах дозуш къастош хилла-кх цара. Ахьа хьайн талламехь элира, 2000 хан иштта мур бу аьлла хета хьуна хьайна мехкан кхел йолу вай урхалло юй, уггар кӀезиг. Уггар кӀезиг. ТӀаккха хьан хӀума тӀетӀойжина, хӀу документ эр ду вай иштта, и цунах дерг дийца, хьан тӀетӀовжа бух хиллий хьан? Ас ма-аллара, цу муьрана мелла а говзанча ву ала мегар долуш, Ӏарбийн тайпана ваша а волуш, Бакаев Хьасан ву. ТӀаккха вуьшта документаш шорта ду. Иштта хӀетталера замангахь церан, вай зайла йоза олу цунах, клинопись, клинописций, эцу поппаран кехаташ тӀехь цара яздина шорта хӀетта дуьйна хьадеана долу кехаташ, документаш ду, цу тӀехь цара и ас яьккхина йолу меттигийн цӀераш йоху цара. Эцу хилла йолу гӀишлойн цӀераш йоху цара. Царна юкъахь хилла долу низам охьадуьллу цара. ТӀаккха церан хилла долу низам вай Ӏадаташ ду бохуш лелаш долу и низамаш, цаьрца цхьаьна догӀуш хӀуманаш ду уьш. Дукхачара и Хаммурапи вуьйцу, кхиберш буьйцу. Цундела документаш тӀе а тевжина, цу тӀехь жигара болх бан лууш волчу Ӏилманчна цхьа а къахьега дезар долуш дац цо, и материалаш лоьхуш уьш йолуш ю. Цигахь оьшуш дерг диалектикин жамӀаш ду-кх цигахь дан дезаш дерш, и берг, и болх вовшахтоьхна. Цундела бух болуш бу цунна, шеко яц цу тӀехь. Амин, аса сайн цӀарах, вайн накъостийн цӀарах, тӀаккха вайн нохчийн Ӏилман декъашхойн цӀарах хьуна баркалла олу, хӀунда аьлча хӀара бакъдолуш, Ӏарби, аса ешна хӀара книга. Шайга ца ешна, иштта дукха долу дакъонаш дешна аса, хӀара бакъала онда талам бу, онда болх бу. Хьан болх тӀехь, хьан научный ду-кх вай, Ӏилманца беш болу болх дона, цу тӀехь хьан Дала аьтто бойла, амин. Хьан хетарехь, ахь кхин а вай нохчийн къоман бахархошна кхин а муха дара, хазахетар дийр ду аьлла хета суна ахь кхин а хьайн белхашца, хьан тептаршца. Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла хьан белхан тӀехь. Ӏарбига дош алийта лаьа суна, хӀунда аьлча тахана вай лара а лера, тӀе а лаьцна, хӀара меттиг вайн яла а елла, хаза тов хӀоттийна, хаза дона вай дуза а дина, хӀара нохчийн шира дона хӀума деза а дезаш, ша дукха ахча а дайана, дохка а духкуш лелаш ву хӀара кӀант дона. Мухьаммад, тахана вай ма-дийццара синкхетам аьлла, нохчалла кхиор, синкхетам аьлла иштта Ӏалашо ю-кх хьан передачи. Тахана суна боккха а бу хӀара передача тахана Гихтахь, иштта вай кхерчахь, вай хӀусамехь вай нисдалар, къаьсттина Сайд-Мухьаммад, хьо кхузахь нисвалар боккха а бу, веза волчу Дела реза хуьлда хьуна. Тахана хьо санна болу вай махкара историкаш, этнографаш, кхин-кхин церан Ӏилманаш вай тӀаьхьарчу тӀаьхьенна чӀогӀа оьшуш ду, чӀогӀа мехала хӀума ду. Тахана Мухьаммада долийнарг а. ТӀаккха вай дерш вайна ма-хаъара дала дезаш ду, тӀаккха хьан кхетам, хьан мировоззрение, хӀокху балха тӀе Ӏалашо, оха дукха пайда а оьцу цунах. ХӀокху таханлерчу передачехь, Мухьаммад, вайна хӀара гуш мел болчара тӀаьхьарчу тӀаьхьенна эмис дийцинчунна дуккха пайда оьцур бу аьлла хета суна. ТӀаккха кхин цхьана хӀуманах тешна а ву со, юха тӀейогӀуш йолу передачаш, окху передача дакъош кхуза хӀусамехь хилийтар, оцу тӀехь шуна гӀо-накъосталла, сайгара оьшучара гӀо-накъосталла дан чӀогӀа воккхавеш ву со, аша цу тӀехь витахь. Дела реза хуьлда шуна. Дала дукха вахавойла, Сайд-Мухьаммад, хьо. Дала тӀаьхье беркате а йойла вай. Нохчалла кхиор бохург чӀогӀа доккха хӀума ду. Тахана вайна ма-хаъара, вай ца лелош дӀадоьдуш ду иза тахана, оцу телефон номер хьайийца аьлча, телефон номер оха, телефон терахь хьайийца аьлча, нохчийн маттахь и терахь дӀайийца хуур долуш вац, дӀайийцча дӀаязъян хуур долуш цхьа а вац. 8 928 олий дӀадуьйлало-кх вай. Эццахь дуьйна гуш ду-кх вай нохчалла дӀадоьдуш хилар. Вайн, вай дайша лелийна долуш долу, сийлахь долуш долу терахьаш, кхидолуш долу дахарехь мел хуьлуш болу салпал, кхин-кхин дукха-дукха уьш. ТӀаккха аша беш болу болх шу кӀезиг хиларо бен кхин эшам бац, шу оьшуш а ду, дезаш а ду, шу ца хилча йиш яц. Дела реза хуьлда шуна. Дала дукха дахадойла. Хьуна баркалла, Дела реза хила ала лаьа, тӀаккха дона ахь тхо тӀелацар, тхуна хьошалла леладар. ТӀаккха тхан лаам хӀун бу хьуна аьлча, ахь хьайн гӀота олуш йолу хӀара фазен гайтар тхуна, иштта хьоьга дехар ду-кх сан. Дала мукъалахь вайна цӀера а ду, гойтуш дакъа тойр ду-кх вай иза. Сибрех цӀа еана йора тхан дедас. Цигахь хӀинца цӀа еана, иштта когаш дӀахьокхуш дагадогӀу хьуна вай. Иштта хӀотта а хьокхий, кетӀахь чувохуш. Мачаш дӀахьокхийла. И верг мила ву? Хьеший дукха лаьтташ ву. Цу чу ваха мега олий. Верг къастош хӀума ю. Юй. Оцунна хӀун олуш хилира? Куьрт хӀун олура, хьан вуна? А, куьрт ца бац. Ткъа иштта пхьегӀан тӀе хӀума хьалуш йолу чонах. Гоьза. Гоьза. Вот. Я. Интересно. Мухьаммад, а? Сибрех, а? Полярная звезда гоьза олу, коновязь олу. Вайн гоьза боху цуьнан цӀе. Полярная звезда. Полярная звезда. Гоьза. Гоьза. Тхуна гоьза олу. Гоьза. ПхьегӀа хьалха хьалуш. Вовш. Кертара. ЖӀаьла гой, кхин массанна кӀудал, ила а иштта бертал, якъилит. Ну, обычно, вовш. Сайд-Мухьаммад. ХӀара вай хьаьъаш йолу чарх ю, вайна ма-хаъара. ХӀара иштта цхьанний эца езо йолу дела ворхӀ дас ахча вовшах а тухуш оьцуш хилла. ТӀаккха хӀара тхан ворхӀанна юкъахь яра. Иштта, ас кхуза керта хьаеана, меттахӀоттийна ю хӀара. Тахана хӀун олура, Сайд-Мохьмад? ГӀалкх. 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 Хьаьъаш куьйгаш. Юьртахь хаттахь, лезан гӀуркх. Лезан гӀуркх. Лезан гӀуркх. Оцунах сенах олу? Сажа? Хьалхалера ворданаш яц? Иза вордан тӀе ялта, кхаш тӀера ялта хьадохьуш. Я йол хьайохьуш, хьайна хьалар, легнет олу, ой. Ясия муш бехке охьаозуш. Иштта. Хьалар, то ши муш Гоьзан гӀуллакх олу цунах, олий? Гоьза олу. Гоьзан гӀуллакх. И гоьзан гӀуллакх мера веса ю, кроме всего прочего. 5,20, 15 ю хи, я 5,20 ю хи, суна ца хаьа. Но вайна оьшуш хӀума ю-кх, шен хенахь аса дӀа ца яздина, хӀинца юьрташка хьо волавелча, и хӀун ю хууш нах бац. Дукха хӀумаш вайна ца хууш. Сайд-Мохьмад, иштта хӀара, вайна ма-хаъара, гӀота аьлла, иштта кхоллаелла хилча, чардакх кхузахь вай хӀоттийна, тӀаккха гӀу, тӀаккха догӀу жӀаьлин бун, жӀаьлин гуй, хьаьжкӀийн до, иштта хӀара вай хӀетахь лелийначарех хьаьъаш ю, яккхий буьртигаш долуш хилла вай нохчийн. Масала, нах лечу хенахь хийла хӀокху чохь йиса йиш йоцуш, ялта чохь йиса йиш йоцуш. ХӀара кхузаш хьуьнах дӀа а кхоьхьуш, дӀа а ухкуш. Бахьана боьлху, къайлаха хьа а йохьуш, юкъа хала яьлла. Кхуьуш тосуш, хьонка бохуш. Иштта бала хьегна.